Аимадареи амассатә коммуникациақәеи ацифратә ҿиареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны ауааԥсыра аԥхьаҟа ирыхәаша аус ду иаҿуп. Избанзар, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, есымшааира аҿыцрақәа цәырҵуеит. Аҳәынҭқарратә дыррақәа аус рыдуларҭатә центр аргылара нап аркуп. Иара аҭахуп ҳтәыла ацифратә ҿиара аԥеиԥш аиуразы. Ирынаҭозеи ажәлар, ианаҭозеи аҳәынҭқарра иахьа иҳаргыло аҳәынҭқарратә дыррақәа аус рыдуларҭа центр? Ауаа русура арманшәалоит, ауаҩы аус ахьиуазаалакгьы аҭагылазаашьа иоуеит, иусурҭа аҭыԥаҿ дыштәоу, иаарласны ақьаад иахьақәнаго аҭыԥ аҟынӡа анагара. Уи апрограммаҿ уа иҟалоит еихшаны, нас, дарбан усуҩу, иарбан ҩаӡара аҟынӡа, иарбан документу иааиртырц, дзыԥхьарц илшо. Абри ацентр ргылан иҟалар, ауаа ҭыԥк аҿы инеины ршәахтәқәа ршәо, алашара ахәоума, егьирас даҽа шәахтәк ршәома, аҭагылазаашьа бзиа рзаԥҵара. Иара убасгьы салацәажәар сҭахуп електронтә цифратә напаҵаҩра. Уи иахьа аус ауеит, ушьҭа шықәсқәак ҵуеит ҳхы иаҳархәоижьҭеи, ауаа ирзыманшәалоуп, раамҭа еиҿнакаауеит, рус арманшәалоит, агәаран ақәгылара аҭахӡам, џьара усбарҭак аҿы инеины уа зыԥшра аҭахӡам, рҭыԥ аҿы иштәоу ақьаад напаҵаҩны иахьақәнаго аҭыԥ аҿы инарышьҭуеит. Ацентр агәеисырҭа еиҿкаахоит Аҟәатәи ақалақьтә ҭелтә станциа иаҵанакуа ахыбраҿы. Хаҭала аҩбатәи аихагылаҿоуп аимадара иазку зегьы ахьыҟало. Ари аҭыԥ баша иалхмызт, ацәаҳәақәа реиҿкаараҟны даара иманшәаланы иахьазԥхьагәаҭоу азоуп изалххазгьы. Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылахьан ақәҵара аҳәынҭқарратә информациатә ресурсқәеи адырраҭаратә базақәеи рышьақәгылареи, рыҵәахреи, рхархәареи, рыхьчареи иазку асистема аԥҵаразы. Убри аус инақәыршәаны апрограмма хеетапкны аҽашоит, ахарџь зегьы ашәоит аҳәынҭқарра. Актәи аҩбатәи аетап мҩаԥысран иҟан 2023 шықәса рзыҳәан, ахԥатәи аетап уи 2024, 2025 шықәса рзыҳәан. Ари аусурақәа ахыркәшара ақәнагоуп ԥхынҷкәын 11 рзыҳәан. Даара агәыӷра ҳамоуп, ҳахьӡап ҳәа, аԥынгылақәа шыҟоугьы, аԥынгылақәа, нас уи иахьа абри ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыхҟьаноуп изыҟоу, асанкциақәа иҟоу ирыхҟьаны, аха ҳахьӡап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарратә дыррақәа аус рыдуларҭатә центр етап-етапла аргылара иаҿуп. Аусурақәа рыхәҭак хыркәшоуп уажәнатә. Еиуеиԥшым ацәаҳәақәеи акоммуникациақәеи ацифратә маругақәеи ахьеиҿкаахо амашьынатә зал аҿы аусурақәа хдыркәшахьеит актәи аетап иҭагӡаны. Это система холодного коридора, то есть, как вы наблюдаете, сверху поступает охлаждённый воздух, поступает в этот коридор и непосредственно уже на телекоммуникационные шкафы для охлаждения работающего оборудования. Данная система позволяет оптимизировать охлаждение этого оборудования с наименьшими затратами по электроэнергии. Данный экран после ввода в эксплуатацию позволит в режиме онлайн наблюдать за всеми параметрами, за всеми датчиками, установленными в этом коридоре. Это датчики влажности, датчики температуры и датчики напряжения. Аҳәынҭқарратә дыррақәа аус рыдуларҭатә центр иаҵанакуа аусзуҩцәа рзгьы ауадақәа еиҿкаахоит, иҟалоит анапхгара ахьтәоу хазы, IT специалистцәа аус ахьырыло хазы, ажәакала, усбарҭак иаҭаххаша амаругақәа зегь рыла еиқәшәазаауеит аимадара аусзуҩцәа. Ари аҭыԥ авараҟны ахьчаҩцәа руада ҟалоит, уигьы ҳаамҭа иақәшәо еиҿкаауп. Аҭӡы икыдуп асеткақәа, ацәаҳәақәа зықәныҟәало, акы ауҭаххаргьы урҭ рырҽеира арманшәаларазы. Аргыларатә усурақәа реиҿкаара аинтернет-провайдер аилахәыра асистема анапы иануп. Ахарџь шаауа аҳәынҭқарра аҟынтә иоуп, иара уигьы хеетапкны ишоуп, зынӡа абри аҳәынҭқарратә дыррақәа аус адуларҭа ацентр аргылара азыҳәан иарбоуп 140 миллион, актәи, аҩбатәи аетап аҿы 50 миллион, ахԥатәи аетап, ишысҳәаз еиԥш, уи 24, 25-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, актәи ахәҭаҿы 40 миллион, аҩбатәи ахәҭаҿы даҽа 50 миллион. Ну, уи аҳәынҭқарра ацхыраароуп, ара аҳәынҭқарра ада ҳара ҳамчқәа ала, аимадара акомитет амчала уи аус нагӡашьа змам усуп, избанзар, ахарџь рацәаны иацуп, ҳара уи аҩыза алшарақәа ҳамаӡам. Насгьы иазгәасҭарц исҭаху убри ауп, ари Иахьа аргылара ҳазҿу ари аԥышәеи, атәым ҳәынҭқаррақәа рԥышәа ишаҳнарбаз ала, ари инымҵәаӡо ргылароуп есқьынгьы, избанзар, иахьа абри аплан иақәшәо аргылара ҳаҿуп ацентр, аха уаҵәы даҽа аамҭак, даҽа технологиақәак цәырҵыр ауеит, ҳара убри атехнологиақәа инарықәыршәаны иҵегьы ԥхьаҟа ҳцалароуп, абри иҳаргылаз ԥхьаҟа инаҳгалароуп. Аҳәынҭқарратә дыррақәа аус рыдуларҭатә центр ахьеиҿкаахо Аҟәатәи ақалақьтә ҭелтә станциа иаҵанакуа ахыб аҭагылазаашьа даара иуашәшәыран. Қәак леицыԥхьаӡа, еихагылацыԥхьаӡа илбаауан. Ацентр ахьыҟало аҩбатәи аихагыла уи даара иаԥырхагахар ауан. Уи азы ацентр аргылара иазаушьҭыз аԥарақәа рыхәҭак шьҭын ахыбра арҽеиразы. Аусурақәа ишахәҭоу ацара иаҿуп, макьана аилаха ҳамаӡам. Абарҭ атехникатә маҭәашьарқәа Аԥсны агара азыҳәан ауадаҩрақәа маҷк аан, аха урҭгьы нас иӡбоуп, урҭгьы ианаамҭоу ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Макьана ҳаиҵазырхо ҳәа акгьы ҳамаӡам. Ари ахыбраҿы, иара ахаҭа ахыб адагьы, егьырҭ, нас алашароума, аӡоума, зымҩаԥгагоума, акагьы аус ауӡомызт, избанзар, ари аихагыла рхы иадмырхәоижьҭеи акрааҵуеит. Убри аҵыхәала, аргылара ҳаналага, аԥхьа ахыб ала ҳалагеит, избанзар, ахыб ақәа кылсуан, абра ақәа уцыԥхьаӡа актәи аихагылақәа рҟынӡа аӡы неиуан. Убри азыҳәаны аԥхьа ахыбра ҟаҳҵеит, нас ишаҭахыз афымца мҩаԥгагақәагьы нагатәын, урҭгьы ааҳгеит, аӡгьы, зегьы убыс, убырҭ раԥхьа, убырҭ аусуратәқәа аԥхьа иҟаҵан. Аҳәынҭқарратә дыррақәа аус рыдуларҭатә центр аҿы аусурақәа рхеикәшара азгәаҭоуп ҳазну ашықәс ԥхынҷкәынмза анҵәамҭаз. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.